Nii mängides saad vees katsetada erinevaid liikumisviise. Pane tähele, mis reeglid kokku lepitakse ja arvesta oma kaaslastega. Vee peal on erinevat värvi võimlemisrõngad ning nende keskel ujumislauad, mis on mängult saared. Vee peale ja põhja on laotatud esemed, mis on mängult aarded. Õpetaja märguande peale hüppa vette ja hakka aardeid ükshaaval saartele koguma. Kogu kollased, punased ja sinised aarded õiget värvi saartele. Aseta uppuvaare ujumislauale ja hõljuvaare võimlemisrõngasse.